JAC Records. Dili na nato tason, ako ananing home. Ako na ang imuhang gitawag nga suguon. Unog sa atong relasyon, hantod ron wala kamugon. Maunang ingani ko karon nga dili na mukaon. Kay ikaw ra gyud ta, ang ako ang gihigugma. Ambot bitaw ug nganong kalitra kang nawala. Ug ako kay gibiyaan ug imuhang gikalimtan. Ngano mang ingani nga ako wala man nagbinuang sa imuha. Kay ako grabe jud ang pagseryoso, giundangan na galing nako ang akong mga bisyo. Kay ako gusto ko nga ikaw akong masulo. Ug sa akong kasing-kasing ikaw ra ang numero uno. Nga ako ang mapakaslan hangtod sa kahangturan. Pero karon unsa naman nga imo manggibiyaan. Ug ako kay imuhang gikalit lang ug talipdan. Maunang makaimon jud ko nga wala kay hinungdan. Wala na lang unta ka nako nagpakita pa. Maunang ako karon kay nagmahay na sa imuhang gipangbuhat nga grabe jud kasakit. Maunang ako karon nayabag na agi ug sininggit sa imuha ug asa nakanahapunta. Hinaot unta nga ang imong kahimtang okay ra. Kay wala na yun si Charlo nga mubantay pa kanimo. Pero sagdiin na lang kay maumay imong gusto. Maunang ako karon kanimo jud kay nainlan. Ug ako dili na gusto nga kita pa kay magbulag. Pero unsaon taman nga ako dili makapalag sa imuha. Ug unsa ang imong mga gusto maipay wala na lang kanin anhi diri sa turno. Agisugo ko nimo maipay wala ni tuo. Para kay ako dili rapud masakitan kaayo. Kay puro ra jud sakit ang ako arong naagdan. Bisag unsaon ako ug tulog di jud ka malutan. Agnilaag unta ka maipay wala ni kuyog. Maunang ako karon kay sige ra jung galibog. Ug unsa man jud ang angay angay na kong buhaton. Maipay wala na lang kun iuban nimo sa biyasong agni adto kag dipolo. Maipay wala ni kuyog para kay ako karon nimo dili ra pud maibog. Pero unsaon taman nga karon nahitabo na maipay wala ta kadal-a sa akong pamilya ug sa akong mga tropa. Maipay wala pajama kay maura gyud hinungdan nga kita nag-ila-ila. Ang ako arong masulti kini ra gyud usa ug ayaw usag kalimti nga ako kay nahigugma sa imuha hantod ron. Ako kay pwedeng inlaba mas gila pagaliti ka kaysa ako ang pamilya. Ako sa imuha kay gugma, pero ako imong gibinuangan ra. Karon wa ako kabalo kung saan ako pagmukon. Pero kana siya kay okay ra. Kabalo ko masasaktong panahon. Mabutra ang babaeng tunay nga para sa lugong na ay ikaw nga dili pwedeng maging ako. Nga lugong ikaw sa ako kay sige ra kasuko. Ug kabalo lang ka ug unsa ko sa imo ka